belediyelerin yangın uçağı alma yetkisi yokmuş. Yazık, kaç günden beri ciğerlerimiz yanıyor. Her tarafta bir sürü orman yangınları var. Böyle daha mı iyi? İtfaiye araçları ne kadar etkili olabilecek ki? Konserlere bir sürü para veriliyor. O zaman uçak alınmıyorsa bu konserlere verilen parayla dağların tepelerine, her köyün tepesine havuzlar yapılsaydı, göletler yapılsaydı, bu ormancılarımız ne iş yapıyor? Ormancılarımız da bu havuzları denetlese, dolu mu diye. Ona göre bir sistem yapılsın. Oraya bir hat çekilsin, devamlı doldurulsun. Yazın dolu olsun. Yangın olmazsa hayvanlar su içsin.